Go. Kasi mag-visit ka rin. Ako mag-visit. 1, 2, 3. Go, bisita na. Oh. Shit. Stuck lang siya. Stuck. Di mo na may video ito din. Okay. Wait lang. Wait lang. Ani ka na, ani. Hindi, wait lang. Ani. 1, 2, 3. Shit, never. Hindi mo sa... Ana. Dilim. Wait lang. Ayan. Okay. Wait lang. Hirain natin ito. Ito din. Ito lang. 1. Wait lang. 1, 2, 3, go. Sige, dali. Pasaka. Wait lang. Ay, ikaw na pa kung kinib. Ikaw na pa kung niya. Ako Wait, mag-speed bridge daw. Kino mag-speed bridge? Kita na. Wait lang. Wait lang. Shit. Mother shit daw. Kino speed bridge? Iba normal. Ko! Ito na iba normal. Atik-atik, oh Speed dream. control. Oh dream. Speed control. Manot ka, oh dream. Ako, di mo eh. Crouch. Nap. Dari. Oh dream. Ang kani manggod mo. Stabilization, oh dream. Masa mo di ko makapagpagkain din. Mga bagyo sila. Eh, wala pa akong butang-butang. Tayo ko. Ang kabalo. Ako na humanin. Crouch. Crouch. Nyambak. Naka-split control na. Ay, split control ka. Mag-isod ka. Ay, ate lang. Sige daw. Wala din split control daw. Bugo, uy, mga bugo yun. Kana. Ay, Bano. maday na lang din nagamit. Kabisik na di ay. Awa. Uy, gapo, panday na. Yan na, Mike, mali ang settings kaniyo. Kung ato man yung gipakuan. Ayun, pula na lang mo. Ayun, kanil lagi. 1, 2, 3, go. Oh, dream. Sakto. Basta ka speed ka. Gani. Mas na magbago yun. Itong buang ato eh. Speed bridge man. First time ka kita kauban niya nga player nga howd mag Oh! We are the goat. Wait lang. Sakto lang akong chest. Okay. Oh, Ebil 6-7, we are the goat. Katang pinaka-goat do. We are goat, bro. Goat. Wala, may kanding. English yung ka-goat. We are the goat. Pagunit na ng yellow blocks. Oh, dream. Liyo din, bug na abta na ito eh. 1, 2, 3. Oo, yati ko na. Layo, agabta na eh.
Ay, ipasa na kanat-nat ba? Ay, i-upload ba? Yung pasa na ito na Para kanat-nat. matudluan nila ba unsaon day pagkuan. Pag speed bridge. Ba na mas na mo speed rage. I-upload na ito na kanat-nat. Pag Pero mabawaan ni natat on say trick. Nagpatagak. Pero okay na na, i-upload na na. Yata ga, ikuha na ito na kanat-nat.